Ida-Tallinna Keskhaigla peatas täna statsionaarse plaanilise ravi, kuna COVID-patsientide hulk on kriitiliselt suurenenud. Plaanilise ravi puudulikkus on suurendanud ka EMO-sse pöördujate arvu, sest paljudel on ravi ootamise tagajärjel tervislik seisund halvenenud. Alates tänasest peatab Ida-Tallinna Keskhaigla statsionaarse plaanilise ravi. Kuna COVID-patsientide arv on kasvanud, tegeleb haigla personaal nüüd nende haigetega. Me peatasime plaanilist ravi umbes nädalaks, siis edes oleme polukorrast riigis haiglas. Kui palju koormust meil on, selle järgi me otsustame, kas me avame järgmist nädalas plaanilist tööd või ava. Peatatud on nii ortopeedilised operatsioonid, kirurgilised operatsioonid kui ka siseprofiiliga uuringud. Erakorraline töö, päevaravi ja ambulatoorne vastuvõtt jätkuvad võimaluste piires. EMO-sse on viimasel ajal pöördunud patsiendid, kes on plaanilise ravi ootamise tagajärjel sattunud halba tervisliku seisu. Tallinna kiirabi tõdeb, et plaanilise ravi peatamine tähendab kiirabi jaoks töökoormuse suurenemist. EMO töötab kõrgel koormusel juba kuid ja ilmselt see ei muutu lähipäevadel. Kui olukord muutub tõsiseks, siis alati võimalik kutsuda kiirabi ja tulla EMO-sse ja siis tegidaks nii nagu tavalis korras. Vaadates nüüd tagasi, et kui COVID-i perioodil varasemalt on ravi peatatud, siis kindlasti kroonilised haigused mingil määral meile tööd juurde toovad. Viimase ööpäeva jooksul oli erakorralise meditsiinikeskuses kokku 137 pöördumist. 14 COVID-positiivse patsienti, neist 7 patsienti suunati kodusele ravile, ülejäänud 7 vajasid haiglaravi. Haiglas on kokku 54 COVID-voodikohta, neist 9 on teise astme ja 6 kolmanda astme intensiivravis. Haigla töötajatest on haigestunud üle 75. Ühe COVID-patsiendi voodikoha ettevalmistamiseks läheb vaja vähemalt 2 arsti. Haigla tööd on tõesti häiritud selle tõttu. EMO-sse sattus täna ka libeda tee ohvreid. Öine vihmasadu ja hommikused külmakraadid on muutunud nii kõnniteed kui ka sõidudeed väga libedaks. Tallinna kiirabi jaoks on libedad ilmaolud alati täis väljakutseid. Kukkujaid on olnud lähipäevil ligi 25%. Aga mis on põhilised vigastused, kui inimesed kukuvad? Eks sääreluumurd võib olla seal mingisugune väljaväänamine või siis ka küünarvarre murrud. Kindlasti olge kõnniteedel ja kõrvalteedel liigeldes ettevaatlikud. Tallinnas teeb proovisõite futuristlik elektribuss. Seda ei tasu aga segi ajada trammiga, kuigi need näevad väga sarnased välja. Uue ühissõidukiga saavad linlased testimise perioodil sõita tasuta. Tallinn testib järgmised 10 päeva elektribussi Scania Irisar e-tram. Futuristliku välimusega elektribuss sõidab testperioodil 11 linnaliinil, et linnaelanikud saaksid sõitu kogeda. Samuti hinnatakse selle sobivust pealinna erinevatel marsruutidel. Algus on juba üpris äge, sest maas on meil siin parkett põrandake ja kui me siit keskelt sisse astusime, siis siin on ruumi. Ma arvan, et kahele ratastoolile või lapsevankrile väga kenasti. Ja sellised põnevad istmed on mulle vihjati, et need on ka leedidega ühendatud, nii et öösiti leiab ikka väga kenasti istme üles. Peaaegu iga istme juures on ka sellised USB-laadijad, nii et kui sul vahepeal telefon tühjaks saab siin bussis, siis saad siin rahulikult maa istuda, juhtme taha ühendada ja seda kenasti laadida. Irisari elektribuss sõidab igapäevaselt Šveitsis ja hiljuti testiti seda edukalt Poolas. Tallinna eesmärk on minna üle nullheitme ühistranspordile. See pärast, et meil on strateegia, et me läheme üle elektritranspordile. Meil on täna meie veeremist nii diiselbusse, mis 25. aastaks peaksid kaduma, on terve hulk gaasibusse ja me näeme, et gaasibussid on selline vahepealne tehnoloogia, aga päeva lõpuks me läheme üle elektrile nagu ka enamus, ma arvan, Euroopa pealinnasid. Ja ratastoolis liikujatele on bussi sisenemine ja sellest väljumine väga mugavaks tehtud. Saab vajutada seda nuppu, mis annab signaali bussijuhile, et tuleks siis invaramp nii öelda lahti teha. Ja siit saab siis täitsa mõnusalt alla purada. Mulle tundub, et sellel on pikkust ja laiust ka piisavalt, et see täitsa mugavalt käiks. Elektribussi eeldatav sõiduulatus on meie kliimas kuni 200 kilometrit. Linlased saavad kõigi eelduste kohaselt sellega regulaarselt sõita juba järgmise aasta suvel. Meil praegu elektribussi hange on üleval, mille kohaselt me ostame 15 elektribussi. Ja kõigi eelduste kohaselt need bussid peavad saabuma järgmine aasta hiljemalt juunikuuks. Mis liinidel uus buss järgnevatel päevadel sõidab, saab näha ekraanil. Tallinna linn eraldab 15 elektrilise linnaliini bussi soetamiseks 6 miljonit eurot.
Uuringud näitavad, et jalgsi koolis käimine on viimase kahe aasta jooksul muutunud laste seas pisut populaarsemaks. Samas küllaltki paljusid õpilasi viivad mugavalt ja turvaliselt kooli ikka vanemad. Lapse füüsilise tervise ja ka sotsiaalse arengu nimel oleks aga soovituslik harjutada teda iseseisvalt koolis käima juba kohe kooli alguses. Igat neljandat Tallinna esimese kooliastme õpilast sõidutab kooli lapsevanem. Ülejäänud käivad iseseisvalt. Näiteks Kamp Merivälja koolipoisse võtavad igal hommikul kooliminekuks ette lausa mitme kilomeetrise jalutuskäigu. Sest sa saad ikka värske õhu kätte ja see väike kõnnang ei tee sulle halba. See nagu äratab üles ka ja tulen kooli tavaliselt sõpradega ja klassivendadega, nii et see on nagu hea enne koolipäeva rääkida koolist ja üldse elust. Nii et hommikud algavad väga mõnusalt? Jaa, iga hommik. Aga üks probleem on see, et sealt tulles tuleb hästi suur liiklus, kui sa hommikuti tuled. Ja väiksem oligi raskem, kuna siin ei ole see reguleeritud nii hästi. Ja talvel läheb siin hästi libedaks ja võib kukkuda ja auto alla jääda. Ja ma olen isegi näinud, kuidas türuku jalast sõideti üle. Ka vanalinna hariduskolleegiumi lähistel Kitsal Vene tänaval on nii mõnigi kord õpilasega just autolaviini keskel õnnetus juhtunud. Koolipersonal on mures ning lastevanematele on ette valmistatud isegi flyerid sõnumiga ära too enda last autoga kooli. Jagame neid flyereid lapsevanematele, autojuhtidele, kes siin liiguvad, et nad võimalusel leiaksid siis sellised kohad, kuhu siis auto linna ääres parkida ja siis jala tulla. Et siin on sellel flyeril on ka märgitud need kohad, kus kohast oleks siis kõige lühem tee ja märgitud ka ajaliselt, et kus on 2 minutit, kus 4 minutit, kus 5 minutit jalgsi tulekut koolimajani. Südalinna kooli vaimse tervisõde soovitab last harjutada iseseisvalt koolis käima juba esimeses teises klassis. Seda nii lapse füüsilise kui ka vaimse tervise huvides. Sest kui laps hakkab võimalikult vara iseseisvalt liikuma, siis tal on see kindlustunne, turvatunne, enesekindlus ja sotsiaalne areng on kindlasti parem. Kui võrrelda laste liikuvus andmeid kahe aasta tagus ajaga, on märgata, et jalgsi koolis käimine on pisut populaarsemaks muutunud aastatega. Kuid rohkem on ka neid, keda viiakse kooli ja koju autoga. Laste seas on vähenenud ühistranspordi kasutamine ilmselt viiruse leviku tõttu. Tallinna linn sõlmis Euroopa investeerimispangaga laenulepingu summas 100 miljonit eurot. Laen on võetud investeerimiseks linnakeskkonda ja hoonete renoveerimiseks. Laen on ka üks osa suurehitiste nagu uue trammiliini ja Tallinna haigla valmis ehitamiseks. Tallinna linna laenukoormus on täna madal ja majandusmudel lubab linna investeeringuteks laenu võtta kuni 60% linna eelarvest. Käesoleval aastal on planeeritud Tallinna investeeringuteks 269 miljonit eurot ja investeerimispangalt saadud laenuraha kasutatakse investeeringuteks linna haridustee, lasteaedade, koolide renoveerimisse, avaliku ruumi arendusse ja jätkusuutlikesse rohelistesse lahendustesse. Euroopa investeerimispanga rahastust saab linn kasutada majandusmudelina, mis on juba eelarvesse sisse planeeritud. Selleks, et meil oleks võimalik ka operatiivselt investeerida lähtuvalt eelarve võimalustest ja prognoosidest, me alati kasutame ka laenu ressurssi. Ka sellepärast, et meie finantsiline seis lubab meil ka soodsa laenu võtta. Ja soodne laen on ka õige finanseerimise allikas, sest raha, mida me pärast tagastame, on alati odavam kui see raha, mida me praegu võtame ja saame kohe kasutada. Investeerimispangalt võetava laenuga planeerib linn parandada linna tänavaid, et tõsta linnaste elukvaliteeti, et linn oleks mugav ja kaasaegne elupaik. Laenu ei võeta raha puuduse tõttu, vaid laenuraha on üks osa majandusmudelist, mis aitab välja ehitada nii Tallinna haigla, Tallinna linnahalli, rajada trammiliini lennujaamas Tallinna sadamasse ja ehitada Peterburi maanteed. Karge ja talvise veebruari kuhtud muutuvad alates homsest lõbusamaks, sest algamas on Tallinna talvefestival. Ürituste sari hõlmab endas mitmeid klassika- ja koorimuusika kontserte ning toob küll aga tuntud muusikuid Euroopast. Tallinna talvefestival toob lavadele külalisesinejaid nii Belgiast, Norrast kui Leedust, kuid ka kodumaiseid artiste. Juba reede õhtust algav kava pakub muusikalist naudingut nii tõelisele klassika armastajale kui ka koorimuusika ustajale.
avamereede õhtul ja Irina Zakharenkova, kes on praegu üks Eesti väljapaistvamaid pianiste, mängib Beethovenit ja Brahmsi. Ma arvan, et tema mänge ei jäta tegelikult külmaks mitte kedagi. Kontsertide programmide kokkupanemisel minu jaoks ongi kõige olulisem, et need muusikud puudutavad meie hinge. Festivali jääb 20. veebruaril lõpetama suurejooneline Eesti Vabariigi sünnipäeva tähistav kontsert, kus esinevad ETV tütarlastekoor Arne Saluveeri ja lastekoor Raaduga Natalja Kusna juhatusel. Inimeste omadus teha palju tööd, vahel õppida asju, mida polegi vaja ja mitte tunda seda, mis elu tegelikult on. See hakkab meid kahjustama. Me peaks käima kontsertil, võtma aja maha ja kuulama, mis muusika meiega teeb. Mina arvan, et 20. veebruar pühapäev on üks hea päev, millal enne Vabariigi aastapäeva käia kuulamas kontserte ja häid kontserte. Klassikalise muusika talente koondava BLMF-i muusikute fondi algataja Pille Lille sõnul on Tallinna kultuurisündmused aina mitmekesisemad ja muusikalinna tiitel on välja teenitud. Ma arvan, et muusika elu on meil päris tore. Ma usun, et me oleme kuidagi siin Tallinnas ja väga rikkad. Tegijad ikkagi jätkub, kestab Kadriorus, kestab kusagil väikeses klubis ja kõik see nagu rikastab meie inimeste hingeelu, sest ega ilma muusikata ikka see elu oleks palju vaesem. Piletid talve festivalile müügis piletilevis ning lisainfot saab ürituse kodulehelt.